Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой. «Вахари кхоллами» яха передача эфире. Тахан хьона укх передаче оаха шоана бовзийтаргба керда вай йоазонхой, поэташ. ГӀалгӀай метта деш дола йоазув, яздеш дола хьона, язъеш йола байташ, уж цхьа таа-таа юхаозалуш хул къона йоазонхо. ХӀаьта оаха хьона кӀезига уж хьабовзе-бовзийтар, шоай, цар кхоллам хьона мишта ба, шоай кхолламцара бувзам мишта ба, кӀоаргагӀа а, шерагӀа а шоана довзийтаргда укх передаче. Тахан укх передаче дакъа лаца оаха хьоашалгӀа яхай Тумхой Хьусена Мовлатхан. Мовлатхан, марша йоагӀа. Марша йоагӀа, да. Йоазонцара болх моллагӀа саго хьона бежмача бер. Къаьстта цхьа Ӏалам, дуне, вахар, аз яхац, кхыболча наха из зувц, зув из. Бакъда из йинчул тӀехьагӀа цунца болаш бола хьона безам, уйла, из хьона байташца Ӏотилла йоазонхочо, цун сурт хьаоттаду цо йоазонца. ТӀаккха хьабаь болаш бола е болх укх йоазонцара эггара хьалха юххьанца хьо дӀайолалуча хана мичахьара, мишта дагадеха, мишта, мичахьара бена из чам хилар хьа, хӀанз цох хьона кӀезига вай хьежаш багӀа вай телехьежархошка кӀоаргагӀа, шера дийцача бакъ хетар сона. ГӀалгӀай метта чам бола, язде безам болаш йола-м дукха яр са. ХӀаьта геттара чӀоагӀа са чам мача бер. Со ГӀалгӀай паччахьалкхен университете эттача хана, 2002-гӀа шу дар из. Цу хана со цхьоалагӀча курсе ягӀача хана, кхоалагӀча курсе ягӀаш йиӀиг яр. Цхьа Дала теха хоза оамал йолаш йиӀиг яр из. Юхь тӀара даим елар долаш, оал дош хоза долаш, нахаца Ӏимерза йолаш, юхь елаенна саг дика лаьрхӀа ма вий бусалба дино. ТӀаккха цхьа тамашийна йиӀиг яр из. ТӀаккха из дагайоаха, эггара хьалхара сай байт цу йиӀигах лаьца язъяьр аз. Из дар 2014-гӀа шу. ТӀаккха из язъяьчул тӀехьагӀа цун шийга дӀахьекхар аз. Цецйолаш яр из, иззал дика хьох са яхаш. Иштта цига цу хана денз дӀайолаелар со. ХӀанз эггара хьалха кхоллам цу хана дӀаболабеннаб? Эггара хьалхара кхоллам, эггара хьалхара са йоазув из да, са неш яхаш байт я са. ХӀанз тахан тӀаккха из нешал леладеш дий шо? Леладеш да. ХьоашалгӀа дӀа-хьа ух. ХӀанз мархий бетта еррига шоай фусам йоалаеш енаяр из, цӀен-да, бераш, со йолча. ХьоашалгӀа леладеш, дӀа-хьа ухаш да тхо. Из дика да геттара. Ӏа ешаяь вайна из тӀа? Ешаргья шун пурмица. Ешала. Са неш. Хьо кхеллача хозача дийнахьа деррига адам делаш дар, бакъда сигале цу дийнахьа лайца Ӏа тӀаелхаш яр. Эггара хозагӀа болча седкъах хьегаш сигале йисар, наьха дегаш хьеста аьнна, хьо цу Далла хьакхеллар. Маьлха дунен тӀа бессача седкъо Даьла амар кхоачашду. Нахаца Ӏимерза елаенна йолаш бусалба да цо цӀена лелабу. Тамаш йора дилла наха цунца хьоашалгӀа хинначар, уйлаш дог цун цӀена хилар юхь тӀа зувш дар моллагӀчар. Оала дош цу дег чу дижи, дег тӀара ша боша бу, бала, гӀайгӀа йолаш вале, дог къахьаьсте велаву. Цу тайпа седкъа укх дунен чу дукха дий хьох, хетт аз нах. Тамаш я-кх уж дукха дале, цудухьа хам бе аз ма йоах. Хоза язъяь байт я, бехк бац сона из хоза ца хетача. Из хӀанз аз кхетачо, хӀанз из байт Ӏа Ӏоешалехьа, хьа ма аьларий Ӏа, из мишта яр. Ший долча тайпара хьона, дег чура хьона язъяьр гуш я, хӀанз вай къамаьл дӀахозаш хургда ма дий цун. Уж мо болаш бола нах лорабе безаш бола ма дий. Байт яздарал совгӀа, кхы а доттагӀал леладеш, дӀа-хьа хьоашалгӀа леладеш да шо, деций? Да. Мовлатхан, е хьона кхоллам хӀанз Ӏа цаӀ язъяьчул тӀехьагӀа дӀахо хьо дӀайодача хана, хӀанз юххьанца язъяьр из ма аьларий Ӏа байт. ДӀахо дӀа мишта бихьар Ӏа хьай болх цу кхолламцара? ДӀахо де денгара массаза дола дукхагӀа безам тӀабахар са йоазонаш де. ДӀайолалуча хана цу тӀара йолаеннай, дӀахо сай мехках лаьца, наьнах лаьца, хьехархочох лаьца, дукхагӀча даькъе Даймехках лаьца я са дукхагӀча даькъе. ХӀана аьлча, мотти Даймохки ши хӀама чӀоагӀа хьамсара хет сона. Цу шин хӀаманца, бакъдар аьлча, аз нийсъеш нана я. Уж кхо хӀама дий? Бакъда. Уж кхо хӀама дега хьамсара да сона, царех лаьца байташ дукха я са. Хьайна дӀахайтар ешал вайна байт? Даьхенах лаьца. ГӀалгӀай мохк. Со я хьалкхийна гӀалгӀай мохк. Хьоца да са деррига дог. Атта боаккх сай мехка ког. Новкъарлоца кхыметтел дохк, бӀаргабайча сай дай мохк. Хьамсара да сона хӀара цӀа, наькъа тӀа ула кхерилг, га, шедар дега хоза хет, малх а кхыча тайпа хьалкхет, со я хьалкхийнача гӀалгӀай мехка. ГӀалгӀай даар эздий кхача, деттача олгах йоагӀа хьаж, йотта сискал, лувса тӀоа, хьашках биза латта доа, гӀалгӀай мел дар хоза хет. Из долаш да со яьча мехка, со я хьалкхийна гӀалгӀай мохк, хьона да са зӀамига дог, детта лу из езаш хьо, Дала ма кхоастел хьоцара со, могал цӀаккха сона хьаво. Амин, амин. Ше ма барра хьона дегчура боагӀа безам ба, деррига хьона, хӀанз къаьстта вай хьаийцача, кхыча мехка вахаш вола саг, из байт Ӏа йийша дӀахезачул тӀехьагӀа, олгага, сискалга дог оттаду. Из дукхане аьлар сона, ер аз дӀахьатессачул тӀехьагӀа ер байт. Из хьадухьал дера сона, аьлар, из деррига. Хьашках биза доа, хӀанз наггахь мара гумачка вайна из. Доа фу ца ховш дукха ба. Из да, тӀаккха хьалха юрташка. ХӀанз латт хӀу ба из доа. Из бӀаргабайча, дукха хӀама хьадагадоах, къаьнара хӀамаш хьадагадоах. Хоза хет бӀаргабайча. Бакъда. Мовлатхан, дукха шерашка хьехархо болх беш хьабайоагӀаш ма йий хьо ишколе. ТӀаккха тайп-тайпара дувцараш да деций вай йоазонхой. ХӀанз из дӀатӀахьош бола безам, чам кхоабалуш ца, дешархой мишта къахьег Ӏа, мишта бу Ӏа болх? Эггара хьалха хӀанз из цхьа безам хургболаш, меттаца, гӀалгӀай меттаца безам хургболаш, хьехархо ше хила еза цу берашта масал. Цунгара дӀадолалу аьнна хет сона деррига. Мишта масал хила еза? Масал яхар цун йолаялар, Ӏохар, хьалгӀаттар, тайжа лелар, цхьа чӀоагӀа елаенна йоацаш, оаз цӀогӀа детташ, айенна оаз йоацаш, айя оаз йолаш хул цхьавола саг. Цхьа сабаре хила веза-кх из, геттара сабаре яхар фуд, дийна воацаш яхац аз. Деш дола хӀаманца, хӀа, иштта оала дешаца, цхьа гӀож дешаш доацаш. Иштта хилча, цу берий безам тӀабота метта. Хьехархочунга гӀолла ала йоал со. Хьехархочунга гӀолла тӀабота. ТӀаккха урок езалу цунна. Урока кийча е безам боагӀа цунна. Из урок сиха хьатӀаяьрга сатувсаш хул бер. Со се иштта хиннай. МалагӀа хьехархо хӀанз Ӏа белгалйоаккхаш, хӀанз из хьона безам хьа тӀабахар бахьан долаш хиннай хьа хьехархо? Да, хиннай. Со ишколе деша яьча хана, Сибсагӏалта ишкол яьккхай аз, 2000-лагӀча шера йисте яьккхар аз 11 класс. Цига сона хьехаш хилар гӀалгӀай мотт, литература, ЦӀечой Израила йоӀ яр из. ХӀанз йоацаш я из, Дала къахетам болба цун, Дала гешт долда, цигара моттиг Дала даькъала йойла цун, везан Даьла. ЧӀоагӀа дика хьехархо яр. Аз ма аллара, хӀанз дукха хӀамаш зувр аз. Цун оамал, цун Ӏохар, йистхилар, класса юкъе гӀолла, иштта цун йолаялар, деррига зувр аз, тӀабоагӀа гӀирс. Цхьа хьехархо цхьа хоза, цӀена хилча хоза ма хетий берашта. ТӀаккха иштта хӀамаш зувр аз. ТӀаккха меттаца дика мотт ховш, хоза хьехаш яр из хьехархо. ТӀаккха дилла цун уроках яха сатувсаш хулар со. Сиха из хьатӀакхачарга сатувсаш. Из урок йолча деноргаш дий берий, цу из урок йолча дийнахьа сурташ дехке кийчйора аз из моттиг. Сов хоза хеташ, лаьрхӀа. ХӀа. Сов гӀадъяха дий, из гӀадъяхар сай хьахьокха гӀерташ дий, урока мах бе аз оценка яьккха дӀатӀахьача, из ӀотӀахьожаш хулар. Сурташ дехка иштта моттиг хилар. Зувр цо. Иштта хӀамаш да, иштта беза балар са мотт. ЛаьрххӀа хьона кийчо йора Ӏа, йора де. Волча хана. НизагӀа Ӏа даь хӀама, дегаца даь хӀама башхало йоаккха ма еций? Де деза аьнна, дизза дац аьнна, деш дола хӀама. Мултхан, дӀахо хӀанз Ӏа йиха белгалъяьккха малагӀа байт ешаргьяр Ӏа вайна? Са еша безам ба гӀалгӀай кхалнах. Кхалнах, гӀалгӀай кхалнах чӀоагӀа цхьа къахьегама тӀера ма бий, къахьегама тӀера ба, массанахьа дакъа лоацаш ба, дика-во цар дӀахьо вай. ТӀаккха хьаьша да веча, той дале, цӀай дале, миччахьа а уж боацаш хӀама дӀадодац. Цудухьа царна хетаяь я са ер байт, «ГӀалгӀай кхалнах». Сона шо зизаш тара хет, зизаш сона дукха деза. Къаьгача седкъаш тара хет, цар вай бийса сийрда йоах. КӀаьдача кулгех тара хет, цар вай боча хьест. Хьалхарча безамах тара хет, из вай дег чу кхест. ЦӀенача шовдаех тара хет, цар вай хьогал йоаю. Мерзача набарах тара хет, цо вай дегӀа низ лу. Дуккхача хӀамашта шо аз тара ду, гӀалгӀай эздий кхалнах. Оаш вай къама тӀехье кхею, дуӀаш деш цу Даьлага. Дошо дилла кхуврча лорабеш, йотташ цу тӀа сискал, хьаьша веча духьал долхаш, моаршал цунга хетташ. Безам ба шоана баккха ловца, из бахьан ма делаш дов. Метта дадийла шо гӀаддолца, са лоӀаш шоашта мел лов. Ший ма дарра хьона ӀотӀалац сурт, из берриг хьона цӀен кхуврч яхаш тайпара лорабер, цӀен кхуврч сийрда боаккхар кхалсаг, цунгара дукха хӀама доагӀа. Мултхан, хӀанз хьона Ӏа язъеш йола байташ, цхьа иштта хӀама хьадеш йолаш, цӀаьхха дагайихе, е лаьрххӀа деррига дита-дите, ручки, тетрадь беделе Ӏохайша язъеш, мишта язъю Ӏа, мишта хьай цу кхолламацара гӀулакх дувцал? Са йоазонаш, мугӀараш мишта хьахул аьлча, дукха мел да мугӀараш, са бийса наб бе аьлча, цигача. Хьасомайоал еррига уйлаш. ХӀа, цигача. Хьа хетарга дийнахьа мукъа яц хьо, хьай цхьацца хӀама деш, дӀаюстар йоахаш хила еза аш. ТӀаккха цудухьа хьона хьо мукъа яьннача хана хьасомайоалаш хила еза аш. Дийнахьа уйлаш чуяхац сона. Мишта йоах аз, аргда дийнахьа уйлаш. Эггара хьалхара мугӀараш сона, эггара хьалхара уйлаш, са метта наб бе дӀатӀаялча, цигача наб ца кхеташ, дукха ха яьккхача, уллаш, уллаш уйлаш чуйоагӀа сона. ТӀаккха аз юхе дале къоалам тетрадь хьаийце, цу тӀа иштта уйлаш мугӀарашка йоал са. ТӀаккха юха дийнахьа со лелаш ӀотӀахьож со. Фу вӀашагӀъеллар хьо аз укхаза аьле. МалагӀа йоазув хилар хьо со укхаза аьнна. ӀотӀахьежача, пхи, ялх, ворхӀ, бархӀ мугӀ хул са. ТӀаккха дӀахьо Ӏа болх. ТӀаккха дӀахо дийнахьа. МугӀараш керта чу хул са, хьахул са из тӀаккха. Ший рифма йолаш байт хьавӀашагӀъяьле Ӏоязъю аз. Цхьабакъда, уж байташ хӀанз цхьа лаьрххӀа тетрадь леладеш, цу тӀа язъеш, иштта хӀама хилац, дукхагӀча даькъе са байташ дехьа-сехьа лаха езаш хул. Бакъда, язъе. Из хулаш да. ХӀана аьлча, укхаза язъяьр укхаза Ӏойиллай, дехьа язъяьр дехьа Ӏойиллай. Иштта да са гӀулакх. ХӀа, из нийслуш да, Ӏа яхача тайпара йоазонхочун хулаш хул. Мултхан, хӀанз ишколе хьехаш хьо ма хиллара, байташ еший хьа байташ дешархоша? ТӀаккха уж цар ешача хана из хьахезача, мишта хет хьона хьайна? Цох лаьца аргда аз хӀанз, айса болх беш йолча Шолжа-Пхьера ворхӀлагӀа ишколе аз болх беш яр. Цу чу дукха гӀалгӀай меттах хетаяь мероприятеш дӀакхухь аз. ТӀаккха из мероприяти дӀахьош хилча, массаза цхьа керда хӀамаш юкъе дахьа безам боагӀаш хул са. Хиннараш дий, дукха хьац аз юкъе. ХӀана аьлча берашта шоай безам хилац, чам хилац, со хиннараш хьокх е дувца. ТӀаккха аз дукха мел йолча хана керда хӀама юкъе ху. ТӀаккха цаӀ, шиъ, кхоъ са байт йоацаш хилац из мероприяти. ТӀаккха хьехархочо язъяь я аьлча, геттара хоза хет царна. Хоза хеташ тӀаккха дай-ноаной хул, хоза язъяьй Ӏа яхаш. Хьехархочо язъяьча цхьа хӀама хет цу бера. Иштта авторски я хьона из аьлча. Бакъда из язъяь волаш вола саг, хӀанз вайна тхьовра хьона, вай зӀамагӀа долча хана, вай йоазонхой дийна болча хана, уж бӀаргабайча, ер ва-кх ер, укхо язъяьй-кх ер аьнна, мишта хеташ хулар? Хьона вайна хиннавий, бувзам хиннабий хьа йистхилар вай йоазонхошца цхьаннеца? Со университете дешача хана бувзам хилар Хьийлакъонгий Мухьмад-СаӀидаца. Из воагӀар тха долча каст-каста. Гаьгенаькъан Гирихан, Дахилнаькъан ИбрахӀим. Тхона хьехаш хиннав, Дала къахетам болба царна, Дала гешт долда, Дала даькъала йойла. Уж бовзаш, уж царца вӀашагӀкхетар хинна, бӀаргабайна я со цар йоазонаш. Цу хана уйла ма яцар хьа, язъергья ма йий аз, язъеш дацар. Уж бӀаргагуча хана. Валлахӏи, дагадацар. ХӀанз иштта стихаш язъеш сехургья аьнна. Ешал Ӏа вайна кхы а хьайна кхоллама юкъера хьайна бакъ хетар. Ерригаш-м хьамсара ма хулий, хӀаьта белгалъяьккха хул цу юкъе. ЦаӀ ешаргья аз хӀанз цхьаькха. Керара дог. Ер цхьа дег чу ежаш байт я сона сайна. ГӀайгӀано лаьча, сагото еча, ма гӀийла детталу хьо, са керара дог. Безараш, бовзараш дӀакхалхаб аьлча, бӀаргагуш вӀашкадода хьо, са керара дог. ГӀожача дешаша йиххера пха лоацаш, ма чӀоагӀа лазар да хьона, са керара дог. Хозача дешаша нагахь хьо хьоастае, детталу керча хьо, хьайна ма могга. Безамо лаьча-м хьо гӀоззадаьле, бер санна са керча ловзадоал. Безамах дийна дале, са мукъадаьле, Ӏа телача низах со ткъа мел йоал. Цхьабакъда, цкъаза вӀалла дагадоацаш, дуненах дог эккхийташ хьо корзагӀдоал. Минот тӀаялалехь, фу хилар ца кхеташ, дог сацар аьле, саг вале дӀавоал. Мултхан, саг хьона, хӀара хьона хьанийсденнача хӀамах цхьа откъам хиле, е дег укхаза хиле, цу мо метте язъю-язъюций, ер бакъдар аьлча, са да веннача хана иштта чудаьхка мугӀараш дар, Дала къахетам болба царна, Дала къахетам болба царна, Дала гешт долда. Цу хана чудаьхка мугӀараш дар ераш сона. Хоалуш да из хьона, дега вас хинна язъяьрга хоалуш да. ТӀаккха цхьа иштта ешаш атта йолаш, салоӀам хургболаш байт ешал вай? «Седкъа» яхаш я са иштта аз ешал. Язъяь аз, хоза хеташ байт я. «Седкъа». Баьде ена бийса седкъаш къоагаяьй, уллув кхестача бетто сигале хозъяьй. Дуне сийрда даьккха уж вайна Ӏочухьеш, царца дагайовлаш, со-м царга дукха хьеж. Сигала урагӀ хьежаш тоъал аз ха йоаккх, дагардар царга дувцаш, сай са мукъадоаккх. Дег чу къовлар дувцаш, седкъашца дагайовл, каст-каста ара йолаш, са царца къамаьл хул. Бийса тӀаена яьлча, аз уж лораду. Доацаш йоагӀе бийса, дуне сона готталу. Ӏаьржа баьде бийса седкъаш хоза ю. Царца дагардича-м аз-м мерза наб ю. Вай хӀанз Ӏа яхача тайпара духхьал седкъий вай хьаийцача, цхьа йола бийса хул-м хул, цхьа ший тайпара къаьга, хоза, духхьал хьона еррига сигале хьалъизза седкъий долаш хилац. Зийнад аз. ТӀаккха цхьайолча хана вӀалла доацаш-м хулий из сигале. ТӀаккха цу хана цхьа сагот хет сона. Мишта хар хьо ераш? Вахаре да-кх иштта, деций, Мултхан? Хьа вахача метте хул-кх иштта денош. Цхьадола ди духхьал хьона, Даьлахьа, сенна сагот даьдар аз селхан аьнна хеташ. Ма хоза я-кх тахан аьнна. ТӀаккха тахане дӀаяьнначул тӀехьагӀа кхоана, иштта хиннадар ер-м аьнна. Из мо хьона саг-м воха ца вохаш хьона, ший вахара никъ дӀахьош хила веза, ца бихьаш бала балац, гӀайгӀа, сагото вай кара долаш я, вай кара долаш дац. Дала даьчоа раьза хила. АлхьамдулиллахӀ оалаш, Дала даьчоа раьза хила дезаш да. Вай хьона даьшка хьежача, вай вахара оагӀонаш юхаластача, иштта хьоабача магац сона, иштта дукхача хӀамах хьийгаб, хьахетарагӀа хьона вай ла езаш йола хало лайна чакхбаьнна хила безаш ба-кх уж. ТӀаккха мохк ма бий вай тахан, паччахьалкхе ма йий вай. Из паччахьалкхе хьахилар, хӀанз из яьккха университет яьккха хургмичар, масала, ховш мичад, из неш хьох кхетаргьярий хьох, из начӀал е начӀал гуш дарий хьох аьнна. Доккха беркат ма дий, деций, паччахьалкхе хилар. Цу хьакъехьа фу аргдар Ӏа? Дера да, ма аллара, доккха беркат, совгӀат да из вайна ер хилар. ХӀана аьлча, кхыча къамашта нийсса вай байракх, паччахьалкхе долаш да, эшаш да хӀама долаш дахаш да вай тахан. Нагахьа санна уж хьалха дӀабаха къонахий, къонахий яхаш цӀи я-кх цар. Уж хинна бецаре, цар тахан ер паргӀато, хьалха Даьла волаш, шоллагӀа уж болаш, тахан ер паргӀато кхаьчай вай. Бакъда. Тахан атта Шортта ишколаш я, берий бешамаш я, деша моттигаш я, дӀачуваха тикаш я, ког мел баьккхача, эшаш мел йола заведени йолаш я-кх вайна. Наха кхыча къамашта нийсса, хӀанз хьега дезаш дац вай, аьле, хьакъ цу къаман из долаш да-кх, вай дац аьнна. ХӀама де дац, доацар хьахургда, дар лораде деза. Дар лораде деза. Деррига цхьан дийнахьа хилац. КӀезиг-кӀезига хьадеш, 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 лакхленга воалл-кх саг. Бакъда. Санна, вай йоацар хьахургья, Дала аьнна дале. Цхьабакъда йолчун хам бе беза, дар лораде деза. Из хьадаьд. Дохадаь, кагдаь Ӏа ца дуллаш. Бакъда. ТӀаккха Къонахий Мухьа барий Ӏа? Е хьа тӀа байт къонахашта хетаяь? Къонахашта хетаяь байт йолаш я са. Язъяь. Ер язъяь дукха ха яц. Ер аз язъяьр бахьан дувц аз кӀезига. Дувцал. ХӀанз йовзаш хила тарлу нах, цу тоаба чу багӀаш хила тарлу. «ГӀалгӀай мотт» яхаш цхьа тоаба я вӀашагӀъелла. Из вӀашагӀъеллар ва Доалай Дауд. ЧӀоагӀа тамашийна саг ва из, тамашийна аз хӀана ях, метта, къама, гӀалгӀай мел долча хӀамах дог лазаш ва-кх из. Дерригача хӀамах гӀалгӀашца дувзаденна хӀама дий, дог лазаш хьавоагӀаш ва из. Дукха хӀама, хӀана дош хаьттача, моллагӀа хӀама хаьттача, меттаца доацар чутоссац цо, духхьал меттаца дувзаденнар тосийт цо. Цу чу хьо, со ях цу чу. ГӀод тох цо, нагахьа санна эрсий мотт цу чу бувце, гӀод тох цо. Нагахьа санна шозза-кхозза эрсий меттала йистхуле саг, аравоаккх цо. Да аьнна, низам лораде аьнна, Ӏо а яздаь латташ да цу чу. ТӀаккха из дагавеха, иштта язъяьяр аз ер. ХӀана аьлча, селлара из дог лазаш хиларах. Къонах. ТӀаккха хьона малагӀа пайда баьннаб цу тоаба чу хьо хиларах? Сона пайда малагӀа баьннаб? Сона деррига хӀама чухов сона. Со, бакъда-кх, цхьа саг мел вац, саг мел вах, дукха ма хой хӀама. ТӀаккха холчунга хоатташ ма хой из хӀама. Ца ховр хатта, эхь мичад, хов сона яхаш вагӀар да эхь, ца ховш. Ховш вар хоаттар ва яхад из? Яхад, вай даьша иштта яхад. Цудухьа цу цхьа цӀенде, литте, нийсде, тахке Ӏодул из дош. Тесса ца дуташ дий. Кхыча цу чу багӀачарга оал цо, ховчо жоп ле аьле, тессе ма дита дош аьле дий. Иштта оалаш хьавоагӀаш ва из. Дуккхача хьакимашца бувзам ба цун. ХӀанз хьай дукха хьакимаш орцагӀбаха гӀерташ кхест из, е мотт бахьан долаш. Хьа орцагӀдовла, йоах цо, мотт дӀабоалаш латт вай. Из къахьега яхаш дий, чӀоагӀа дог лазаш саг ва. ХӀанз Ӏайшо а тӀаккха цунна Ӏа хетаяь йолаш я байт. Къонах. Къонах волчун яхь совйола, къонах воацачо яхь Ӏойола. Къонах волчо ковна ду доал, къонах воацачо дӀахец доал. Къонах волчо лорабу мохк, къонах воацачо мохк дӀабохк. Къонах волчо ший мотт бувц, къонах воацачо кхычох хувц. Къонахчунга да денал, яхь, мехка яхаш къонах вах, къонах воацар теба вах, юстара ваьнна ший цӀагӀа вах. Къонаха хов мехка хьал, эший ва из хьалхавала. Къонах воацар лечкъа вах, кӀезига ба цун мехкаца бала. Къамах дог из лазаш вац, мехка доаллар ха ловш вац, гӀалгӀай гӀулакх фуд цунна хац, цу моча сага вӀалла хам бац. Вай къамаьл чакхдоалаш, хьайна бакъ хеташ йола байт йиш бакъ хетар сона. Саг дунен тӀа ваха цкъа мара кхоллаш вац. Дунен чура дӀакхалхар цкъа мара хулаш дац. Хьалха, тӀехьа варгвар цох вайна ховш хӀама дац. Даьла уж къайленаш цхьанна сага хац. Даха хьажа деза вай валар диц ца деш, Ӏоажал кога йоалийлга дагара ца доаккхаш. Вайна тӀадилла декхар дизза кхоачашдеш, балха тӀа хьевале, хьаьнал из хьабеш. Наха моттийта аьнна, цхьаккха хӀама ца деш, Далла духьал ваха цӀена вай кийчдеш. Хоаттам боацаш вайгара хӀама цига дусаргдац, зехьа вай йоаяь ханаша хоаттам боацаш яц. Ха дӀаяха визча, адар пайдана дац, Ӏоажал гарга гӀертача вай де хӀама долаш дац. Цудухьа ях шуга, ва нах, Ӏоажал йиц ма е, рузкъашца Ӏеха дале, валар диц ма де. Мултхан, баркал хьона, Даьла раьза хилва, хоза ба хьа кхоллам дӀахо а, иштта хьона хьай кхоллам дӀабахьа а, дог ца эккхаш, лорабеш хьай кхоллам, хьай гӀулакх тасса ца дуташ, Дала ший аьттув боаккхалба хьа, дӀаяха, атта дац вайнаьха кхалсага болх бе, цӀагӀара фусам лелае, массанахьа кхача, дика во лораде. ХӀаьта а ер хьона цхьа саг ший кара хӀама доацаш, моллагӀа хьалаха-лахе хьабийллаш болх ба, цудухьа хьай болх тасса ма батталахь, Дала аьттув боаккхалба хьа. Даьла раьза хилва шоана, тахан са студе ехарах, са кхоллам наха дӀабовзийтарах, са бакъдар аьлча, ер иштта тасса бита яр, тахан Ӏа со хьаехарах, наха бовзаргба аьнна хет сона сай кхоллам. Бовзаргба Дала мукъалехь, дӀахо хьона, хьа, кхы а хьона, Даьла хьай, ца бича ялац со ер аьнна хьона, дӀахьоргба аьнна хет сона, хӀана аьлча ер къама эшаш хӀама да. Хьа бокъо я аьнна хетац сона ер тасса дита аьнна. Дала аьнна дале, дӀахьоргба аз. Дала аьттув боаккхалба хьона. Маьрша.